Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim enggau kerjasama Opis P193 Santubong udah ngatur Majlis Ibadah Korban 2023 1444 Hijrah di Surau Darul Ibadah Kampung Bako Hulu kena hari 6. Datai menjadi ke pengawaknya Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Komuniti Malaysia Dato' Sri Nancy Sukri. Bak pengawak kesama, bisi 5 ikut capi di korban ungkup sitaknya enggau 3 ikut capi diberi Yadim seraya 2 ikut dak agi pemeri serikat enggau orang ngati ke diri. Lebuh diranda pemerintah, Dato' Sri Nancy madah ke sitak Parlimen Santubong udah ngagih ke lebih RM100,000 dikena ngatur ibadah korban. Inilah masa kita melihat pengorbanan semua pihak, bukan sahaja dari pihak kerajaan tetapi pihak individu dan juga pihak syarikat yang ingin menunjukkan rasa tanggungjawab mereka pada Aidil Adha ini, masa kita melakukan ibadah korban ini, dan kita dapat melihat bagaimana sambutan.